Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө киэһэннэн олохпутугар көстөр үтүө да мөкү да өрүттэри ырытан ырыҥалаан ааһар олох үһүгэр аһаҕас биэрии саҕаланар. Онто кэнники кэмнэргэ компьютернай технологията суох олох суох диэтэххэ алҕас буолуо суох курдук буолла. Сааһыттан тутулуга суох биһиги баҕар-баҕарыма саҥа технологиянан киһи барыта туһанар үгэстэннэ. Оттон тэрилтэ электроннай уочарата, телефоммутугар хачайдыыр араас хайысхалаах сыһыарыыларбыт, аныгы киһини солбуйар роботыгар тиийэ да буоллун, бу барыта IT-технология диэн ааттанар. Саха сиригэр бу салаа хайдах сайдарый, туох күчүмэҕэйдэр баалларый уонна манна үөрэнэр үлэни ыччат үлэни төһө буларый уонна нэһилиэнньэ бу сайдыыны кытта төһө кэм тэҥҥэ хаамсан иһэрий бүгүн бу туһунан кэпсэтиэхпит. Үгэс курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит Юрдонико тутаҕас 97 телефонунан биитэр аҕыс 914 273 07 46 нүөмэргэ WhatsApp-ка ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Студияҕа бу эйгэҕэ үлэлиир, бу эйгэни чинчийэр уонна ырытар научнай да өттүнэн буоллун уонна саҥа хайысхалары биһиги республикабытыгар олоххо киллэрэр үлэһит дьон кэлэн олороллор уонна бу эйгэҕэ үөрэнэр устудьуоннар бааллар. Барыгытын сэргэх кэпсэтиигэ ыҥырабыт уонна дьэ Василий Иванович бүгүн кэпсэтиини эйигин саҕалыыргар көрдөһүөм этэ дьэ бу эйгэҕэ эн күннэтэ түбүгүрэ сылдьар диэххэ ыччаты уһуйар киһи буоларыҥ уонна чинчийээччи быһыытынан сайдыытыгар туох сыанабылы биэриэххиний? Мин саҥа кафедраны арыйан 2010 сылтан үлэлии сылдьабын. Биһи кафедрабыт бу компьютернай информационнай технологияларга наука өттүнэн үлэлэһэ сылдьабыт. Ол курдук быйыл биһиги Техастан профессор Ялчин Эфендиев халалтатынан Россия правительствотын мегагранын сүүйэммит лаборатория тэрийэн үлэлэтэ сылдьабыт. Лабораториябытыгар биһиэхэ билигин 30 киһи үлэлиир буоллаҕына, онтон кырдьаҕастара аҕыспыт, онтон атына барыта эдэр ыччаттар, кандидат, кандидаттар, докторскайдарын көмүскээбит сылдьар, көмүскээбит да дьоннор бааллар, эмиэ эдэр дьон уонна студеннар, магистраннар, аспираннар бааллар. Ол аата бу хайысха сайдар диэн сыанабыл биэриэххин сөп. Бу хайысха Россия усунан куһана уохта хайдан иһэр. Тоҕо диэтэххэ, ааспыт сылга Times Рейтингэ Россия икки бастакы сүүс кэккэтигэр киирэн тураллар. Атын ханна таҕайыскаат инник итии суох. Московском университетыгар дүнүйүс миэстэ уонна Ленинградтааҕы информационная технология механика оптика института 86 миэстэҕэ дьаллар. Онтон ити эппит меграҥҥа ити биһиги компьютер информационнай технология направлениеларыгар икки эрэ грамм бэриллибит буолла, онтон биирдэстэрэ биһиэнэ, иккиһин Сколково мусията ылан турар. Наталья Васильевна, тугу эбиэтиэххин ити сайдыы чааһыгар? Холобура, эн эмиэ биһи университет үлэһитэ буолар буоллаан дии. Мин санаабар, билигин олоххо информационнай технология олус күүскэ киирэн эрэр. Ыраах улуустарга да буоллун, ханна баҕар билигин интернетынан, ватсабынан биһиги сэһэргэһэ, кэпсэтэ, билсэ турабыт бэйэ-бэйэбитин. Биһиги институппут математика уонна информатика института буолар. Биһиги олус элбэх идэҕэ бэлэмниибит. Оттон билиҥҥи туругунан идэни университет биэрбэт, бакалавр уонна магистр диэн истиэпиннэри биэрэр. Ол курдук биһиэхэ бакалавриат программата үгүс, холобур, прикладная математика уонна информатика диэнтэн саҕалаан, фундаментальная информатика, информационные технологии, информационно-вычислительные технологии, прикладная информатика в юриспруденции диэн бар, прикладная информатика в экономике и управлении. Ол таһынан отто классическая математикабыт, математика учууталын бэлэмниибит уонна информатика учууталларын эмиэ бэлэмниибит. Ол таһынан магистерскай программалар эмиэ элбэхтэр. Ол быыһыгар саҥа программалар бааллар. Холобур, математикаҕа финансовай математика, индустриальная математика, онтон информационно-вычислительные технологии диэҥҥэ саҥа магистерскай программа арылынна. Ол курдук, онно то фундаментальные исследования диэн эмиэ магистерскай программалар бааллар. Ол аата биһиги сыл аайы 105 киһини мантан антах оттон таһааран IT-специалистары таһааран бэлэмнээн иһэбит республикаҕа. Ол да буоллар билиҥҥи туругунан республикаҕа олус элбэх специалист тиийбэт. Тиийбэт эбит. Ол курдук IT-парк тутуллуохтаах. Ол IT-паркаҕа ити дополнительный үөрэҕири өттүнэн эмиэ кружоктар, Кыра оҕолору кытары үлэлиир оскуолалар игин бааллар, олор эмиэ бары түмсэн киириэхтээхтэр. Ол уонна оттон туох ол бу тэрилтэлэр фирмалар игин, компьютерный фирмалар игин. Ол иһин биһиэхэ улахан ситиһиини ситиспит Синет компания баар уонна Майтона компания. Сөп, ол аата буонна эн бүгүн этиэххин сөп үөрэх быһыытынан, хайысха быһыытынан дьону идэлээх оҥорон таһаарарга үлэ тэтимнээхтик барар диэн. Тэтимнээхтик баран иһэр. Биһи соҕотох буолбатахпыт. Ол таһынан технологическай институт эмиэ бэлэмниир. Многоканальные телесистемы гиннен программалардаахтар. Ол таһынан колледж связи, IT-безопасностька гин эмиэ оҕолору бэлэмнииллэр. Уонна оттон араас холобур билиҥҥи оҕолор олус сайдыылаахтар. Кинилэр оскуолаттан бэйэлэрэ ити дополнительнай үөрэҕирии өттүнэн кружоктарга игин дьарыктанан бэлэм специалистэр курдук буолуохтарын сөп. Ол оннугар оттон университет кини системнай билиини биэрэр буоллаҕа дии. Холобур, көннөрү программный код суруйарга эрэ буолбакка, элбэх өттүнэн толкуйдуурга, тобуларга барытыгар үөрэнэллэр, философияны үөрэтэр буоллахтара дии. Оттон кыра оҕоҕо бэл диэтэр билигин кинигэни туттардахха, остуоруйа уруһуйдаах кинигэ туттардахха, ол оҕо маннык улаатыннара сатыыр хартыынаны. Улаатыттан олохпут сайдан иһэрин биир өрүт онно сытар буолуохтаах, этэргэ диэри икки саастаах, үс саастаах оҕо оннук гынар буола билигин олох оттон хайдан иһэр буолла дии. Оттон дьэ баан эйгэтигэр хайда Александр Иванович туга этиэххин холоро бу салаа хайдыытыгар? Баан өттүнэн мин тон бэйэм IT диэҥҥэ хайысханан консалтиҥҥа хаалаабытым, карьерабын диэхэ. Онно улахан элбэх бааннарга үлэлиһдьитим Россияҕа. Онно биһигини, холобура, Россияны атын хайдылаах дойдулары кытта тэҥнээтэххэ, банк өттүнэн биһи балачча эмэ сайдылаах дойду буолабыт. Тоҕо диэтэҥҥэ биһи банковскай системабыт тоҕуһун сылларга хайдан киирэн барбыта. Онтон соҕуруу дойдуларга, хайдылаах дойдуларга банковскай системалар уже биэһин алтон сыллартан баар. Уже автоматизация кинилэргэ оччолорго хаҕаламмыта. Онно билиҥҥээҥҥи дылы элбэх баҕайы эргэ системалардаахтар. Ону хаҕа хайдылаах системаҕа көһөрөр олус ыарахан кинилэргэ. Олох элбэх хаччылаах. Холобура бу Хотурдааҕыта японскай банк, улахан Мидзуха диэн автоматизированный банковскай систематын новое поколение көһөрөрүгэр 2,8 миллиард доллар былааннаата. Былааннаата. Түөрт сыл буолар ол проекттара. Оттон ону кытта холоотоххо биһи Россия бааннара быдан кыра хаччыга модернизация оҥороллор, уонна быдан түргэнник. Тоҕо диэтиҥ биһи то системаларбыт быдан хаҥалар булла. Урукку түөрт биһиэхэ улахан оннук сайдыы суох буолла. Оттон олоҕуран хаалбыты көһөрөр ыарахан диэн өттө хайдаты. Оттон ну былыргы былыргы технологиялар атыннар, онно билиҥҥи технологиялар эволюционно хайдаллар, ону бэйэ-бэйэлэриттэн батыһан баран иһэллэр. Ону холобура 10 сыллаах технологияны хаҥа технология көһөрөр быдан боростой. 5 сыллаах технологияны көһөрөр лос уустук. Мичил Викторович, оттон биһиги бу хайысхаҕа бэл диэтэр биһиги республикабыт халалтата, правительствота Ил Дархан этэргэ диэри бэйэтинэн көрөн-истэн мин бу сайдыытын кэтээн көрөр буолла. Аҕыйах хонуктааҕыта бу эйгэ үлэһиттэрин түмэн улахан хүбэ мунньах буолан ааспыта, онно эмиэ баар сылдьыбыт буолуоххутун сөп. Эһиги эйгэҕитигэр хайдаҕый? Вот мус май 16 6 мая булана тухубута улахан түмсүү буолбута вот правительство главатын да кини кытта уонна вот IT компаниялар үлэлиир-хамныыр бу эйгэҕэ бииргэ түмсэн булана кэпсэтии барбыта. Ону улахан кэпсэтии хайаппыт. Основной булана түөрт основной вопроска хайап кэпсэтии барбыта. Вот. Ону бэйэм өттүнэн өтөхпүнэ вот IT-технология быйыл туохпутугар күүскэ хайдан эрэр, да. Билигин булана туох информационный технология диэн сорох дьоннор будущее дииллэр дии, то есть саҥа кэлэр диэн эйгэ диэн. Ону буотах билигин уже уже кэлбит диэн курдук. То есть биһиги түргэнник төһөн түргэн кылабыт, оччонон атын дойдулары кытта бииргэ тэҥҥэ үлэлиэхпин сөптөөх диэн. Вот биһи тэрилтэбит именно күүһэ диэн булана сылы хоруга диэн бу IT компаниялары кытта бииргэ үлэлэһэбит. Вот онно кинилэр ханнык ыарахан вопростаахтарын, ханна туох сайдыан сөптөөҕүн иһин кэпсэтии үлэ ыытабыт. Вот онтон ол өттүнэн эттэххинэ бу хототаата буолан ааспыт туох хакатон диэн буолбута. Онно моя профессия IT диэн үлэни ыыппыппыт Министерство связи уонна вот Мал академия наук буолан түмсэммит улахан үчүгэй конкурс туох республиканский конкурс буолбут. Сөп. Оттон Саха сиригэр ылан көрдөххө, төһө итинник компания бар? Саха сирин үрдүнэн көрдөххүнэ, улахан уон тахса компания бар, да, онтон кыракый компаниялар где-то опсанан булана сүүскэ тиийэн дии курдук. Ити моя профессия IT диэн этэн аһардыҥ республикатааҕы күрэс ытыллыбыта диэн бүгүн бу күрэххэ үһүс миэстэлээх биһиги студиябытыгар Сардаана Осипова ыалдьыттыыр. Эн дьэ туох хайысханан дьарыгыраҕытый ити дьикти ааттаах диэххэ кулууп баар эбит ити туһунан сырдатыр. Мин бэйэм олус стартапердар клубтарыгар сылдьабын һэп. Сону алгы кэпсиэҕим диэххэ. Билигин мин хакатоны кэпсиэм. Онно моя профессия IT диэн конкурска дьиҥэр тахадер маннык олох бар барыахха барыахха диэмитин ыртык мустаммыт тиийбиппит онно үкстэ билэр оҕолорбут буолан таххыбыта ол новус оҕолоро эн элбэхтэр этэ холобур Ону биһиги уола хамаанда бар мин мин менеджер этим дизайнердаах этибит уонна программистаах этибит ону икки икки күн иһэр оҥоһуллар проект ону икки күн иһигэр биһи утуйбаххабыт игин оонньуу оонньуу оҕолорго аналлаах приложение оҥорон таһаарбыппыт ону пока маннык бастакы релокацията оҥоһулунна ол онно туох маннык еще баҕайы оонньуу ынаах иньэ курдук биле оҕолор талыахтаахтар ханнык ону холобур мин ханаабар итинник инник IT тугу хайысханы туһанан биһиги буоллаҕына тугу барытын тупсарыахпытын хайыннарыахпытын даже маннык үйэтитиэхпитин хэптиэбит курдук холобур оҕолору ол үөрэтиэххэ хэпинник ол приложениебытын оҥоһуллан таҕыстаҕына билигин холобура дизайнер Евгений диэн ол бэйэтэ уже ити проегы киллэрэн эрэр олоххо уже оҕолору булаттаан игин уже программистар булан оҥорон эрэллэр. Ол аата буллана эһиги бу технологиялары туһанан аныгы кэмҥэ олоххо туһалаах ити сыһыарыыны толкуйдаан таһаардаххыт. Бу биһиги көрөбүт, күөх экраннарга эмиэ көрөөччүлэр көрөр буолуохтаахтар. Кинилэр бу аныгы кэм ыччата биһиги аныгы кэммит оҕотугар аналлаах сыһыарыы толкуйдаабыккытын көрөллөр. Оонньуу буоллаҕа дии бу. Оонньуу. Оҕо тылы баһылыырыгар уонна биллэн турар кини сайдыытыгар аналлаах. Салгыы Василий Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка этэн аһардыбыт. Биһиги технологическай институтта баар диэтилэр, математика, информатика институтугар идэни биэрэллэр. Ол таһынан бизнес-инкубатор диэн. Лаата саҥаны айааччылары түмэҥҥит ити эмиэ дьоҕус тэрилтэлээххит. Бизнес-инкубаторбытыгар уопсайынан хүрбөйүс резиденнахпыт. Олортон улахан аҥаара IT проекттарынан занимайся гыналлар. Ол курдук математика институттан эрэ буотах. Финансово-экономический институттан, ити Институт естественных наук, уопсайынан университетпыт үөрэнэр любой студент кэлэн биһиэхэ Араас факультеттан институттан ким баҕалаах диэн. Баҕалаах кэлэн үлэлиэн сөп биһиэхэ. Ону хайдах эрэ талаҕыт дуо оҕолору биитэр баҕалаах буола да дьарыктанан барар? Сорох проекторы бэйэбит талабыт, отбор ааһар. Атын баҕалаах оҕолор коворкинг центрга кэлэн үлэлиэхтэрин сөп. Онто дьэ ити сибээс эйгэтигэр бүгүн баарын те кэпсэтин аһары эттон биэрии иннинэ этэн аһарбыппыт сибээс уонна бу информационнай технологиялар арыйда бэйэ-бэйэлэригэр дьүөрэлэспэт түгэннэр эмиэ баар диэх курдук. Эһиги эйгэҕитигэр бу технология хайдыыта, бу IT-технология диэн уопсайынан хайдах хайдарый? IT-технология. Отон IT-технология бу аан дойдуга хаамай түргэнник хайдар экономика хайысхата буолар. Ол иһин буоллаҕына бу биһиги Сахабыт сирэ эмиэ ити өттүнэн сайдар, сайдан бэйэбит экономикабытын тупсаран точка роста диэн эмиэ баар дии. О, оннуга ити IT отрасль диэн была точка роста оҥостуохпутун наада диэн оннук биһиэхэ сыал-сорук турар. Сыал-сорук турар. Оттон бүгүн бу кэпсэтиигэ кыттыһар Уопсайынан бай үлэһиттэрэ эһиги бары механа бары туох тиһаныргыт эбитэ буолла. Уопсайынан биһи республикабыт салалтатын өттүттэн бу эйгэни сайыннарыахха диэн өйөөһүн өйөбүл бар ди. Ким итиннэ туох ханаан этиэн сөбүй? Бар уонна былырыын биһи баллаана концепция развития IT-отрасль диэн документ таххыбыта правительство урааҕынан. Онон те республика халытын өттүттэн туох үбүлээһинигэр да буоллун, өйөбүл уопсайынан баар диэн түмүк оҥоруоххутун сөп буолуо. Онтон дьэ туох диэн баар. Итиннэ баҕар мин сыыһа оҕус хайысхаҕа эттэхпинэ бэйэҕэ туттан анал идэлээх дьон баһаарыахха буолла дии. Дьэ барытын эрэнэр буоллубут биһиги ити технологияҕа уонна тэргэ диэри паспорт бааҥҥа да буоллун, арааһынай тэрилтэлэргэ да буоллун, биһиги барытын эрэнэммит бэйэбит хаһан ол паспорбыт нүөмэрин, араас дөкүмүөннэрбитин, хаартыскабытын, Барытын эрэнэн оннуган кээһэбит. Бааза да буоллаҕа дии уопсайынан. Онтукайбытын дьэ этэллэр арааһына хонун барыта иһиллэр сотору-сотору туох диэн. Хакердар дьэ вирус укпуттар үһү, ол информацияны сиэн сиэниллибит үһү, ол информация сүтэн эрэр үһү, ол суох буолан эрэр үһү диэн. Итиннэ иһиилэлээх дьоннор туга этиэххитин сөп? Александр Иванович этэр Мин эппиттэ боруолубун да. Онтон ти хакер игин диэн дэбби пресса ону маны суруйар. Суруйар. Ол гынан баран онтон бир олох сайдан бара турар ди. Онон бу тох булла. Рынок тох киһи барта тох прибыль аар расходы ди. Ону бир ол риск үрдүнэн барды бу IT технология туттар хим бир быдан барыстаах. Онон отказтанар кыахпыт суох, просто хас оннук куттал үөскээтэ защита куйдаан иһэллэр. Онтон төһө эрэниэххэ сөбүй? Күн бүгүн киһи 100% эрэниэххитин наада диэн хаха иһэрин көрөөччүлэригэр этиэххин сөп. Онтон манна уустук оҕосоп холобура бу специальный тэрилтэ буоллаҕына федеральное ведомство или биһи министерствобыт или баннар онно эрэниэххэ сөп. Кинилэр холобура элбэх оннук защит, ну, защитный системалаахтар. Бээлэрэ барытын копия оҥороллор хас даҕаны. Биири вирус заражайдаатаҕына барытын арааран баран икки системаны холбууллар. Копияттан барытын таһаараллар. Онно специальный алгоритм элбэх. Онон специальный бээлэрэ оннук идэбиллээх тэрилтэлэр буоллаҕына информацияларын защиталарын үчүгдүк көрүнэллэр. Онтон чааһынай, холобура ити информационно-развлекательный олбараас программалар онно оттон киһи бастакынан киһи олоҕо тутулуга оҕоннуктан хөп онно үсүһүнэн тон киһинэн диэ курдук тох ну на совести покупателей диэн курдук болор буоллаҕа дии. Онно манна холобура бу IT туһунан кэпсэттэххэ дии биһи оннук араарыха наада хөп бу биһи бары потребитель буоллахпыт дии. Оннук туһанааччы. Оҕолор бу билигин айфоннан вообще любой тугунан телефоннан планшетынан биһиктээр ордук туталлар. Кинилэр там түргэнник сайдар буоллахтара дии. Ол гынан баран биир бу холобура IT диэтэххэ ол туттааһын потребитель туһунан буолбатах кэпсэтиибит. Ити самое главное бу ким маннык дьоҥҥо туһалаах көрө туһана аҕалар инник приложение хаҥа технология оҥорорун туһунан буолла дии. Бу ол өттүнэн бу стартапердарбыт, хаҥа бизнесменнарбыт сайда сатыыллар. Оннук дьоннор экономикаҕа наадалар. Оннук дьоннор любой тэрилтэҕэ наадалар. Так вот то мен санаам булла дии. Онон оҕолору бу өттүнэн сайыннарыахха наада. Вообще. Онтон ити үчүгэй баатык эттим холобура. Аныгы кэм киһитэ тэҥҥэ барсыа, кыра оҕо тэҥҥэ барсыа, онтон аҕам хаастаах көлүөнэ диэн эмиэ баар буолла. Дьэ, билигин барыта электроннай уочарат, документ барыта туох эрэ электроннай сайтка киирэн көрүн, онно база данных баар, ону хаһаҥҥыт булуҥ диэн барыта оннук буолан эрэр. Сөп? Онтон аҕам хаастаах детсадка хоруттарыы кытта. Ону баһылаабат киһи биллэн турар үгүс. Билигин даҕаны биһи республикабытыгар киһи барыта онон 100% баһылыыр буолла диэн этэр сыыһа буолуо. Ити санааҕа туга этиэххитий холобура үөрэтэр дьон. Биһиги оттон университет хас да сыл буолла IT старт диэн программалаах. Ол IT стартын оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарыгар баран аҕа көлүөнэ дьону холобур аҕаларын, эбээлэрин диэбит курдук уонна нэһилиэги, нэһилиэк дьонун барыларын IT технологияларга үөрэтэллэр. Ол билигин стройотряд биир көрүҥэ буолар. Строительный отряд оннутугар баран дьону IT технология өттүнэн сырдатааһын. Холор бу биһиги оҕолорбут эмиэ баран бары үлэлээбиттэр онно. Онтон студент биир эмит студент ханаатын этиэн сөптө холобура мин баҕар сыыһа этэрим буолуо аҕам хаастаах көлүөнэ хаалан хаалла кинилэр өйдөөбөттөр диирбин баҕар сөбүлэспэккит буолуо. Ким эмит туох санаа этиэдин? Оттон холобур мен бэйэм дьоннорум туһунан кэпсиэхпин сөп. Холобур ийэм уже бэйэнчэ хаастаах, онтон уже миэхэ миэхэ холоодоххо хаастаах киһи буоллаҕа дии. Кини буоллаҕына олох олох үчүгэйдик интириэһиргиир бу саҥа технологиялары барытын үчүгэйдик үөрэтэр. Ону кынан баран харазы иһин бир барытын идэйэп буоллаҕа дии. Ити туһунан халгы кэпсиэхпэ билигин реклама барар буоллубут. Реклама кэнниттэн биһиги биэриибитин көтүппэккэ, биһиги хагранна кыттан тэйбэппит. Олох өһүгэр аһаҕас биэрии салҕанар 412 38 97 телефонунан биитэр аҕыс 914 273 07 4 нүөмэргэ WhatsApp-ка ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Бүгүн биһиги Сахабыт сиригэр IT-технология сайдыытын уонна кини күчүмэҕэйдэрин туһунан кэпсэтэбит. Бүгүн студияҕа эппитим курдук бэйгэҕэ үөрэнэр устудьуоннар, уһуйааччылар уонна бэйгэҕэ үлэлиир дьон-сэргэ кэлэн олороллор. Онон дьэ көхтөөхтүк ыйытыыларгытын биэрэххитин сөп көрөөччүлэр. Онтон бити биһиги бу реклама иннинэ туох диэн испиппит. Аҕам хаастаах көлүөнэ төһөн тириэһиргиирий уонна кинилэри бу кинилэр олохтон хаалан хаалаары гыннылар диэн хомойорбут төһө сөбүй диэн ыйытыы биэрбитим хоройдоон испитим. Онтон мин бу бэйэм ийэм туһунан кэпсээн испитим дии. Холобур кини бэйэтэ үчүгэйдик интэриэһиргиир, ону өйдүүрүгэр ыарахан эрээри даҕаны барытын холобур блокнотка хас биирдии да хардыытын суруйан биэрдэхпинэ бэйэтэ олорон эрэ үчүгэй үөрэтэр уонна улам-улам бэйэтэ туттарга уже хатыыр буолан хаалар. Холобур обычная практика буоллаҕа киһиэхэ. Ону аһаастаах киһи просто практиката суох маннык хаҥа информационнай технологияны туттарга. Ол иһин оннук практикаланна даҕаны уже бэйэтэ интэриэһиргиир уонна туттара сатыыр буолар. Сөп. Студеннарга ыйытыы баар дии? Ким ыйытыы биэриэн сөп? Мен туох диэн санаабытым. Ити хастаах дьоннорго механабар тоҕо эрэ туспа интерфейс надо диэн саныыбын. Туспа тоҕо эрэ хаҥа дизайн, хаҥа маннык үчүгэйдик сразу өйдөнөр гына. Судургу, простой. Простой, аха маннык наһаа оннук араас туохтук мэһэйдээбэт гына то барыта биир хуругунан уонна улахан маннык баттыыр хиринэн. Сөп. Оттон этии курдук эмиэ иһиллиэн сөп буолла дии ыччат киһи холобура но айан таһаарарга эмиэ бу бизнес инкубаторда баар диэтибит арааһынай хайысха барыта баар итиннэ эмиэ ол этиэн этиигин токуйдуохтарын сөп. Халгыы дьэ холобура бу бүгүн киһи үөрэ көрөр холобура урукку өттүгэр тоҕуһуонус сыллар бүтүүлэрэ 2000 сылла хаҕаланыылара юрист уонна экономист буолуон баҕалаах ыччат наһаа элбэх этэ. Нууччалыы термини тутуннахха моднай баай идэтэ. Билигин ол арыый аччаан турар быһылаах, ол оннугар дьэ бу маннык идэҕэ саҥа технологиялары баһылыыр, бу технологияны баһылыыр специалистары бэлэмниир хайдар эмиэ ордук моднай баа буолла быһылаах дии. Итин туһунан туга этиэххиний уонна бу көрөөччүлэртэн ыйытыылар киирэллэр. Хайдах ити эйгэҕэ туттарсыахха сөбүй уонна ханнык хайысхалар бааллар диэн. СВФУ сайтыгар абитуриенту диэҥэ киирэллэр. Ол онно правила приема. Ото быйылгы быраабыла бигэргэтиллэн ыйаммыта ыраатта. Ото сүрүн кэпсээтэххэ боростуойдук үс экзамен туттараллар. ЕГЭ докумуон аҕалыахтаахтар. Математика, информатика, нуучча тыла. Ити биһиэхэ үксүгэр Ол гынан баран сорохторго атын, холобур, учуутал идэтигэр математика, обществознание, нуучча тыла. Инньэ гынан ол ЕГЭ материала, онтон орто үөрэх кэнниттэн үрдэтиниэн баҕалаахтар кэлэн ол же предметтарга тест суруйаллар. Онтон ити хаҥа идэлэр тустарынан эттэхпинэ биһиэхэ хаҥа бакалаврскай программа бар, бизнес-информатика диэн. Уонна баҕар ол арый ураты буолуон сөп мин санаабар. Били этэргэ дылы бэйэҥ тэрилтэ тэринэргин игин ордук үөрэтэрэ буолуо. Аны ити «Моя профессия IT» конкурс түмүгүнэн көрдөххө, менеджер оруола олус улахан эбит. Онон финансово-экономическай институкка мин санаабар биһиги выпускниктарбыт баран икки сыл үрдэтиниэхтэрин сөп уонна иккис идэ ылыахтарын сөп. Холобур, килэ базовай үөрэхтэр информатика буолар буоллаҕына, ол кэнниттэн магистратураҕа ол менеджменты баһылыахтарын сөп. Быйыл ити Синет компания этэринэн кинилэргэ биэһэн маркетолог наада. Бу главаны кытары бүгүн көрүстүбүт. Айсен Сергеевич Николаевтыын. Ол онно Синет компания представителэ диэн эппитэ. Ол таһынан ити холобур Майтона компанияҕа эмиэ биэһэнчэ киһи сыл аайы биһиэхэ саҥа үлэ миэстэтэ таххар диэтилэр. Онон биһиги оҕолорбут хайаан даҕаны үлэлиир миэстэни булуохтара, булунуохтара. Диэн эрэл баар. Отон эрэл баар, оннооҕор өссө тиийбэт диэххэ сөп. Көрөөччүттэн тон хом ханаа диэххэ дуу, критика диэххэ дуу ханаа хоруйбут. Ити дьон Ити студеннар мөлтөхтөр, роторы маршрутизатортан кыайан араарбат дьоннор хайдах үөрэтэллэрий уонна төһө кинилэри хаачыстыбаларын хайдах дии саныаххытый диэн көрөөччү санаата суруйар. Дьэ, аны студеннартан ыйытыахха. Ротор уонна маршрутизатор диэн араарбат дьоннор үөрэнэллэр, хайдах үөрэтэллэрий, төһө кинилэр бу идэлэрин хайыылларый диэн, баһылыылларый диэн ыйыппыт көрөөччү. Ханна үөрэтэллэрэ буолла? Ханнатыттан тутулуктаах диэн. Ханна үөрэтэллэриттэн тутулуктаах. Ол мусиекка дуу, аты иһиргэ дуу. Холобура эн Ити үөрэх чааһыгар эмиэ туоҕу этиэҥ этэ. Холобура бити сөптөөх оҕус ыйытыы буолуо. Итэргэ диэри биллэн турар үҥкүүһүт биир араас институтка үөрэнэн таххыбытын эмиэ арааһынай хайысхалаах эмиэ буолуон сөп сөп. Ити уонна биир алҕас толкуй баар холобура барыларын туора информатика учуутала дуу программист курдук ханыыр сыыһа диэн бүгүн эмиэ ону чопчулуохха наада дии. Ити эти онтон олох да туох сөптөөх техника. Оруннаах. Оруннаах. Потому что туох IT диэн булааны биэрэ специальность бутах да. То есть основной разработчик диэн болар, программистар. Кинилэр основной продукт оҥорорго диэ курдук да. Онон туһунан менеджер балар, продуктовый менеджердер диэн дизайнердар. Оны раз именно вот аналитики и аналитики и туох диэн маркетология, да. Билиҥҥи туохха үйэҕэ булаана аһара оннук биир направлениен үллээбэттэр, уже барыта комплекснай диэн буолар. Ити туохха булаана биһиэхэ туохпутугар СФУ иин информатиктар, да, менеджердэр иин развивайсыңдар да. Онон өссө бириэмэ ааһан иһэр, онон түргэнник атын хайысханан атын специалистар вот биһи туохпутугар Элбээн иһэллэр. Элбээн иһэллэр диэн да, араас диэн да. Оны биһи эмиэ тэҥҥэ булан баһылаан иһиэхпин наада. Вот, и туохтар эмиэ диэн баалар. IT түөр булаана консультанты диэн, которые хайыр үлэни ыытарга хайдах үлэлиэхтээхин быһааран биэрэллэр диэн. Ити направление эмиэ туох күүскэ баран наада, то есть хайыска диэ курдук. Оны биһи улана көрдөхүнэ Саха сиригэр араас атын университеттар бааллар да, үөрэтэр там художественный училище да, кинилэр буолана билиҥҥи эттэхинэ основной художниктары хайылар үөрэтэллэр, ону кинилэри эмиэ хайаан биир туохха суолга гынан IT да, то есть биһи хайысхабы сайдан наада, ол иһин баҕар оннук кинилэр кинилэри эмиэ хайыахпына көрдөһөн баҕар баҕар ханнык эрэ хайысха да вот интернет өттүгэр үлэлэһэллэригэр ыҥырыахпын наада. Улаата буоллаана классическай диэххэ көннөрү холустаҕар уруһуйдуур буолбакка, бу киһи информатиканы кытары сибээстээх уруһуйдар эмиэ тон худуоһунньук харахтаах буоллаҕа дии уонна ол хараҕын, ол талаанын туһанан технология көһөрүү диэн Сөпкө да. Мин туох диэн саха киһитэ туох талааннаах диэххэ мындыр талааннаах талааннаах кини бэйэтэ айар айар талааннаах диэн да ити биһи бэйэбит норуоппутугар чоччу муну көрөллөр Ити ини хайыннараммыт биһи саҥа хайысханы туһанаммыт өссө саҥа продуктары оҥоруохпун сөп. Ол иһин ол өттүгэр эмиэ сүдүкүллүөхпүн наада. Сардаана холобура ти көрөөччү санаатыгар эн туга этиэххин холобура? Бу үөрэтэллэрин хайдах үөрэтэллэр эбитэ буоллайын диэн холобура эн студент буоллаан дии бээ? Ылан көрдөххө холобур ити бир ити специальностар истэри эмэ арахсыылар бааллар буллаайы. Аны холобур программиһын кырдьык кини программист эрэ буолар диэбит курдук. Онтон ол маршрутизат, ол короче, Wi-Fi баһаарар киһи атын үлэһиттии саныыбын холобур. Бу техническэй оҕус үөрэх буолуон атын атын туох үөрэтэллэр буолу. Ону инник куһаҕаны үөрэтэллэр диир сыыһа хэп. Тоҕо диэтэр бу IT хайысханыр түргэнник хайда турар. Ону билиэн холобур университеттар даҕаны батыспакка хаалларын төһө кыалларынан кинилэр тугу баҕартын оҥоро сатыыллар. Ону биһи холобур өйдүөхтээхпит уонна кинилэри бу төһөтүнэн кыһаллалларын иһин биир өйүөхтээхпит дии саныыбын. Оннуттан биллэн турар, онно үөрэтэр лабораторияр, чинчийэр техникан эмиэ уларыйа турар, сайда турар, хаҥаттан саҥа кэлэ турар, биллэн турар онно ол үптэн-хаччыттан тутулуктаах була. Ханаатаҕын аайы хылаайы ол оборудованиены уларыппаккын буолар. Ити өттүгэр туга диэххин? Ити баарын били гран ылбыппыт диэбитиҥ дии, ити ити холобура ити ылбыт техникан ити уопсайынан эйгэ холобура хас сыл барыаҕа или хаалан хаалыы дуу бу биир сылынан? Олоҕу биһиги университекка бу Уһук Илин самый улахан суперкомпьютеры 2011 сыллаахынан турарбыппыт. Күн бүгүҥҥү дылынан тубут үлэлии турар. Кыратык эргэрэн эрэр, ремоннубут, хайыыбыт. Онуттан мин тэрилтэлэргэ сүбэлиэм этэ, олору биһи кафедраҕа Windows-тан аккаастаммыт харбастакыттан. Тоҕо диэтэххэ, онно наһаа элбэх вирус кэлэр. Биһи Linux-ка үлэлиибит. Онно бары киһи наадыйар программалара барыта бааллар. Буолаары буолан босхо программалар. Онно ити не көһөр олох наада буолуо. Онуттан биһи оҕолорбут наука үлэлииллэр. Үксэ Ол наукабыт биһиэнэ кэлин холобура ити ньиэп газ хостоохуна да буоллун, сланцевай газ, ньиэп хостоохуна холобура Америка билигин Ньиэп сыанатын уларыйа сылдьаллар. Ол онно эмиэ биһиги оҕолорбут үлэлэһэ сылдьаллар. Статьялар суруллаллар ити темаҕа. Аны билигин ити батареялар, аккумулятордар бу смартфонтан саҕалаан сүүрэ массыыналарга тиийэ. Ону саҥа технология билигин токкуйда туристический оҥоһулла сылдьар, ол онно биһиги оҕолорбут кытта үлэлии сылдьаллар. Омук профессордарын кытта. Эппитим курдук биһиги кафедраҕа эттэ омук профессора кэлэн кыттан үлэлэһэ сылдьар, ол дьоммут сайын конференция тэрийдэхпитэ бары кэлиэхтээхтэр. Олору Александр Иванович, эн эйгэҕэр бу эн үлэлиир тэрилтэҕэр ити итинник специалист төһө элбэҕий уонна эн кинилэр үлэлэрин, кинилэр билиилэрин таһымын туох сыаналыаҥ, хайдах сыаналыаҥ? Оттон биһиэнэ бу туох более техническэй өттүнэн үлэ буоллаҕа дии. Онон все-таки базовое знание, математика, онно естественные наукалар буллаҕа дии. Мин бэйэм математикпын, холобура, онно вот Москва үлэлиирдэхпинэ тэрилтэбитигэр, үлэлиир тэрилтэбэр в основном математиктар ылар этилэр. Кэнникинэн бу уустар, российскай уустар даҕаны, СУФУ даҕаны именно IT диэннэн хайдан эрэллэр, ол иннинэ IT диэн маннык туспа хуох этэ. Именно вот биһи математиктары, физиктары, инженердары хомуйар этибит холобура выпускниктары. Онон үчүгэй базалаах дьону IT-гэ үөрэтэр иһин түргэн буолар. Холобура базовый үлэни оҥорорго алгоритмнары иһин уже как математик билэллэр. Онтон үлэтин уже опытный дьоннор көрөн, истэн, сүбэлээн биэрэллэр. Оттон төһө уустук диэхинигин манна үөрэнэр, үлэлиир, опсайынан бу эйгэни талар олоххун хитимниир буолаан дии. То холобура бу биһи биллэр компаниялар бу бааллар. Синет, Майтона бу эппиттэрэ бүгүн ити холобура туох булла ди. Саха сирэ талааннаах дьон бар диэн. Холобура биһи дойдубут инник мировой уровеннаах тэрилтэлэри таһарын син диэн. Ол гынан баран холобура тон аналогия оҥордоххо дии. Вот почва дает диэн восходы да. Онон иһин биир киһи үлэлээн, хайаан, барытын осваивайдаан, көмө оҥорон улахан урожай таһарыахха наада. Ол өттүнэн холобура мировой опыты көрүөххэ наада. Ону ити Сингапур иһин сайдыытын көрдөххө, бастакытынан туран условия оҥороллор. Ол аата налог, юридическай, бюрократическай тоҕо хуох оҥороллор проблеманы тэрилтэлэргэ. Иккиһинэн капитал кэлиэн наада. Капитал ол барыта холбоһон, онно дьон талааннаах бары кэлэннэр, эбиитигэр капитал кэлэн, оччоҕо барыта түмсэн улахан хайдыы барар. Оттон биһи республикабыт потенциала үчүгэй дии саныыбын, онон ити өттүнэн үлэлиэххэ наада. Онно холобура элбэх капитал, элбэх ник условия оҥордоххо барыта хайдыа, барыта баран иһиэҕэ. Онно коллегаларым эппиттэрин курдук IT диэн программист работах, алгоритм работах, ити билигин Силиконовая долина холобура уже филологтар үлэҕэ эрэллэр, IT компаниялар. Тоҕо диэтэргин хайдах бу туттар дьон потребителлэр да тугу ааҕалларын, хайдах ааҕалларын барыта суолталаах буолар. Барыта ол ким үчүгэйдик тыл булан киһиэхэ тиэрдибитэ да, ол киһи кыайар конкуренция буолар. Онон ол барас туохтар ну, Араас профессиялар барыта наадалаах буолан тураллар. Ол аата буоллаҕына хас биирдии эйгэ үлэһитэ буоллун, кини филолог буоллун, кини уруһуйдьут буоллун, кини биллэн турар ол математик буоллун, биолог да буоллун, уопсайынан ханнык баарар наука барытыгар технология киирэр буоллаҕа дии, IT технология сыһыаннаах буоллаҕа дии. Онон ити аһа холбоон үлэлээтэххэ кыалла диэн эппиттэр. Оттон Александртан ыйытыы биэрбит көрөөччүбүт. Ити уин профессор Windows-тан аккаастанныбыт диэн этэр, онтон эһиги хайдах үлэлии олороҕутуй диэбит. Кини туох диэбит, мин бааҥҥа элбэх маннык туохтаахпын диэбит, счеттаахпын диэбит. Бааҥҥа араас элбэх система элбэх. Биир эрэ система буотах олох сүүһүнэн да барыан син. Сорох улахан бааҥнарга тыһыынчанан да буолуон син система хөп. Онно араас-араас решение бар хөп. Windows даҕаны баар, атын да системалар бааллар. Онон бааннар билин улахан конкуренциялаахтар. Ол аата бары клиент эккирэтэһэллэр. Ону клиеҥҥэ ордук оҥороорулар, бэйэлэрин тугунан да ограничивайдаабаттар. Онон онно туох банк специально закрытая зона оҥороллор, защитный. Онон иһигдьэ Windows турара улахан куттала суох. Киһи холобура доверяйден син. Онтон персонально тон уже бэҕэт выборгытынан булдаати. Василийтан ыйыппыттар. Холобура бу бүгүн үлэҕитин үчүгэй баатык билиһиннэрдигит диэбиттэр ол гынан баран киһи ону ханна көрүөн сөбүй дьон дьүүлүгэр тоҕо таххабатый диэн курдук санаан Биһи резиденнарбыт проекторын сайт университет сайтыгар киирэн көрүөххэ Ону таһынан социальный сетьтэргэ барбыт Инстаграм, ВКонтакте. Уонна уопсайынан СМИ-га элбэхтэ публикацияланааччыбыт проекторбытын билиһиннэрэн дьоннорго. Отон киһи музей курдук тутан хабан иин диэ курдук көрүөн сөптө Тутан хабан биһиэхэ бизнес инкубаторбытыгар кэлэн ыалдьыттыахтарын эппи. Если оннук тутан хабан көрүөхтэрин. Оскуола оҕолоро ин төһө дьаллары? Оскуола оҕолоро элбэхтэ дьаллар. Оннук элбэх экскурсия олор, ол курдук Артемскай лицейтан куорат оскуолалара эмиэ неделя аайы кэлэллэр. Өссө биир маннык түгэн баар. Холобура, инникитин өссө туох-туох саҥа сайдыы кэлиэ биллибэт диэн курдук буолла. Дии биһиэхэ аҕыйах аллаахха диэри сотовай телефона суох олорбуппут буолла дии. Онтон билигин хайдах олорбуппутуй диэн киһи ханыыр буолбат да дии. Хайдах батсааба суох кэпсэтэн сылдьыбыппытый диэх курдук. Оҕоҕун ханна сылдьарын хонтуруоллуоххун наада. Дьоҥҥун-сэргэҕин ханна... Билигин сир шарын ханнык даҕаны точкатыгар киһи баар буолун. Киһи кими хайдах баара булан ылар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына өссө туох эрэ маннык сайдыы кэлэн ити эттиҥ бюрократия суох буолуо, экономикаҕа үп-харчы өттүгэр экономия баар буолуо диэн сылыктыыгын. Онтон холобура барыта технология көһөн хааллаҕына этэргэ диэри киһи да наата суох курдук буолар тэрилтэҕэ. Докүмүөнү технология наардыа хосторунан робот илдьэн биэриэ диэбит курдук. Холобура хайдыы баран иһэр буолла дии. Ити санааҕа холобура араас санаа студеннар эмиэ бэйэҕит санааҕытын этиэххитин сөп. Холобура мин бу күөх экран иннигэр туран биэрии да турабын, баҕа мин оннубар робокка ол сценарий уган баран кини ыытыан сөп буолар. Мен этиэм сөп. Тон бу да, то есть IT-технология основной диэн үлэтэ диэн автоматизация диэн буолар да. Автоматизация систем, то есть это киһи рабочий үлэлиир, хамныыр тугун хайыр диэн тэпситэр диэн буолар да. Вот. Онон көрдөхүнэ барыта хайдыннаана да, то есть ити туохтурбут элбэх биһиэхэ да элбэх бириэмэ баар буолуо. Ону мин санаабар булаана туох диэн саныыбын. Киһи айар талаан да, то есть ким даҕаны робот сатаан атын маннык чувственный киинэ уһула уһулбаат, музыка. Ити киһи именно көрдөҕүнэ киһи бэйэтин дьин туга сутя буолаа дии. Арыйыахтаах, хайыахтаах диэн. Мин, например, ол элбэх маннык биир рутина функцияны оҥорор буоллахпына мин олохпун бириэмэ бириэмэ барар дии. Лучше мин хайда хайбэм хайда киһи курдук ону-маны айарым это бу мен маһына барбытан күстээх буолуо иһин саха технология кэллэҕинэ биһи өссө элбэх бириминнэхпит уонна айар талараммыт аһаллыаҕа диэн Сөп. Үчүгэй этии, ол гынан баран дьэ айар талааммын хайыннара-хайыннара дьиэҕэ олордохпуна ким хамнастыырый миигин диэн. Тугу этиэххэ? Аты мин санаабар билигин биһиги бу индустриальный обществоттан информационный общество көһөн эрэбит. Ол онно киһи иһин биир наадалаах, тоҕо диэтэргин киһи робот толкуйдаабат, киһи толкуйдуур, робот ырыппат, киһи ырытар. Онон ити барыта технология киһи олоҕун чэпчэтиэ, ол гынан баран киһи үлэтэ хаамай сыаналааҕа киһи үөрэх төһө кини үөрэхтээҕэ буолуо дии саныыбын мин. Уонна конкуренция элбиэ. Ол иһин төһөннөн үөрэхтээххин да, оччонон эн үлэлээх, хамнастаах буолар булаан дии. Онтон холобур үөрэҕэ суох киһи ол станок аттыгар туруо буллаа дии. Ол станогу обслуживайдаан. Массыына тутар станогу дуу, тугу эрэ иһин дии. Кини үлэтэ эмиэ чэпчиир. Хара үлэ эмиэ чэпчиир. Ол гынан баран мин ити оҕолору эдэр ыччаты ыҥырыам этэ. Үрдүк үөрэхтэни сатаан, үрдүк үөрэхтээх буоллаххытына эһиги толорооччу эрэ буолбатах, салайааччы буолуоххутун сөп. Уонна ол салайан бэйэҕит баҕаҕытынан олоххутун оҥостуоххутун сөп. А то уопсайынан ити программирование диэни хороҕор ыарырҕаталлар. Программирование үөрэтэллэригэр. Ол гынан баран программирование диэн былааннааһын буоллаҕа дии. Ол аата программированиены, алгоритмизацияны баһылаабыт киһи бэйэтин да олоҕун үчүгэйдик ырытан былаанныан сөп. Билин Америк лабабар буоллубут, телевидениебыт хокуон оннук, ол кэнниттэн биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр киирэх. Биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр киирдибит. Бүгүн олох үөһүгэр аһаҕас биэриигэ биһиги IT-технология Саха сиригэр сайдыытын туһунан кэпсэбит уонна уопсайынан бу төһө инникилээх эйгэни уонна бу эйгэҕэ кимнээх үөрэнэллэрий, хайдах үөрэнэллэрий уонна туох саҥа баар буолуон сөбүй диэн. Оттон көрөөччүлэртэн үгүс элбэх ыйытыы үксүн үөрэххэ хайдах туттарсыахха сөбүн, ханнык салаалар баалларын ити ыйыттылар. Уонна оттон эмиэ технологияҕа эрэнэрбитигэр тиийэбит. Сайт баар диэн буолла. Ол сайтка Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сайтыгар киирэн ханнык үөрэхтэр баалларын көрүөххүтүн сөп диэн. Онтон дьэ көрөөччүттэн биир ыйытыы киирбит. Холобура, мин саҥа туох эрэ идеялаах буоллахпытына ити эйгэҕэ ханна баран билсиэхпин сөбүй, ким ону өйүөн сөбүй диэн ыйытыылар бааллар. Мин этим этэ. Вот Технопарк Якутия сүрүн сыалы диэн саҥа идеялары, идеялары хайыр, сайыннарар диэ курдук идеяттан булан проекка киһи олоххо киирэригэр көмөлөһөр. Вот если билиҥҥи булан народ туох эйиэхэ идеялаах булахына саҥа ин туохтаах булахына Технопарк Якутия кэлэҥҥит билсиһиэххин сөптөөх. Онно биһиэхэ билигин хастан резидент уже бэйэтин үс сыл иһигэр оҥорон таһааран продукциятын таһааран уже үлэлээн бара турар. Иде төхүнэн булаана Биге диэн краска краскала краска диэн фирмата буолан ааспыта, но бар. Ити туохха булаана хайысха үлэ барада. Онно өттүнэн булахына школа оҕолоро студеннара кэлэн биһиэхэ экскурсия экскурсия кэлэн сылдьан ааһаллар. Суол аан бүгүн булаана бүгүн уже үс проекттаах бэйэлэрэ мин бэйэм туспа идея идеялаахпын баар мин идеям дьоннорго туһалаах буолан буола диэн уже кэлэ тураллар. Ол иһин кэлэ турун кэпсэтиэхпит, оны баһааран биэрэхпит. Механик вопрос үөскээтэ. Холобур, меха уже билем командалаах болум. Диэк программистаахпын, дизайнердаахпын деген, ону тоҕо еще бай идеялаахпыт. Ону реализациябытыгар хаччы дейбит холобур. Ону ол технопарк Якутия тиэн кэлэмит биһи тоҕо инвестиция или субсидия көрдөхпүнэн хөптө. Аха. Итини туох бэйэт проектын кэпсиигит, да, биһи булаана туохтор булаана ыйан кэрдэн биэрэбит, ханнык туохха булаана үлэлиэххэ сөптөөх, например, юридический өттүнэн туох хантан туох грант ылыаххын сөптөөҕүн, да, ити тугун булаана вопроска биһи эппиэттиибит. Арай буланаттан туох диэххэ? Үчүгэй баай идеялаах киһи буолла. Дии холобура, чо студент да буоллун. Ол гынан баран кини экономическай өттүн хитэри хуоттуу илик диэбит курдук дуу. Бу документын оҥоруутугар ыарахаттары көрсөр буоллун диэбит курдук дуу. Ити өттүгэр хайдаҕай? Ити өттүгэр булаана биһиги туох сыл отделлаахпыт. Ити отделга булаана баһаран баһаран биэрэбит. Ону хайдах үлэлиэхтээхин, маннык курдук проекттар бааллар, ол онну барыаххын сөп диэн. Бу, например, Москваҕа ин фондалар баалар араас венчурный, да, инвестиция привлекайдар. Ону биһи сылбы сорукпут диэн эһи маннык компаниялары булаана ыламмыт направляйдаан берер да. Уонна биһи булаана технопарк сыл хоруга диэн өссө туох площадь беребит. То есть офис, помещение, уонна хас эһини маннык туох бигээн маннык онно барыан манна кэлиэн да манныгы сайдыахха сөптөөх диэн хайыут көмөлөһөн биэрэбит. Өссө ыйытыы бар да? Көрөөччү мин идеялаахпын диэн эттэ. Ону ити мин санаабар идея эрэ бар буолбатах. Маннык мин санаабар дьигинэн сүрүнэн диэн туох бар буолуохтаах, баҕа бар буолуохтаах дии. Ону баҕа эрэ бар буоллун да уже барытын хатыыр буолаан дьигинэн. Ону дьигинэн баҕа буолла дии барыта. Ону туох дии саныыгытый? Лавра бастакы да бастакы киһи улааны бэйэтэ баҕалаах, то есть уот курдук умайан кэлэр була дии. Мин мин тугум проегым үчүгэй интерестээх вот. Онтон биһи кэлэн көрөбүт, туох син биир туох була билиҥҥи олоххо сыһыннаах да, то есть хайа направление туохтан көрдөхүнэ идеялаах киһини үчүгэй да, но өссө булаана вот командалаах буолуохтаах да, төһө олоххо киириэн сөптөөҕүн иһин биһиги булаана көрөбүт да. Оны если туох булаана ыараханнаах булаана туохтаан көмөлөһөн биэрэбит. Өссө ким эрэ ыйытыы бар микрофон биэрэ? Миэхэ ыйытыы бар IT-технология сайдыытын туһунан. Холобур, билэргит туһунан, например, знаете, наверное, что Государственнай Думаҕа билигин сокуоннар тахха тураллар, интернет үлэтин холобур ограничивайдыыр, оттон пакет яровой иин туһунан истибиккит буолуо. Бу барыта IT-технология сайдыытыгар хайдах дьайыаҕай эһэн аалытыгар? Сөптөөх ыйытыы. Ким туһанаатын тиэйин? Министерство Мин эппиэттиир буоллум да. Оттон холобура биһи хэп бу республикатын көрдөххө дии биһи сайдыыбыт ити холобура ол барас маркетинг, дизайн, IT услуга диэн диэбит курдук көрдөххө дьигинэн студеннарга ин бу хайдан иһэр буолбат түнэн эрчиллэн эрэр эдэр дьоҥҥо ити пакеттар пока туох даҕаны моһох оҥорботтор. Эһи билигин холобура студентный дьаҥҥыт бэҕэттэн ыйытыахтааххыт. Бу төһө үчүгэй билиини ыллым диэн үөрэхпиттэн. Уонна бу билиим төһө конкурентнай мировой рынокка. Мин бу холобура атын студеннары да, оҕуруу дойду студеннарын кытта төһө бииргэ туран эрэ мин за рынок труда киирсэхпин сөбүй диэн. Бэйэм сыанам төһөнүй диэн дии. Оннук вопроһунаар ыйыта сылдьыҥ уонна холобура преподавательгыттан или вообще интернекка ааҥҥыт сайда туру. Киһи айар күүһүн сайыннарыахтаах бастакытынан туран. Мин бу Мичел эппитигэр эбэн биэрим этэ. Биһи университетыгар эппитим курдук бизнес-инкубатордаахпыт. Бизнес-инкубатор буолла любой, даже сотрудник или студент кэлэн идеятын биһиэхэ этэн биһи көмөлөһүөхпүтүн сөп. Холобура, ол эбэтэр эбэһээт Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона буолуохтааххын уонна үлэһитэ буолуохтааххын. Бастан холобура мин бу университетка үөрэммэтэҕим булкан баран үчүгэй идеялаахпын иһэ кэлиэхпин сөп. Кэлиэххитин иһэ баһа. То этэххинэ эһэ кэлэн баран университетка команда хомуйуохпутун эбит. То этэххинэ биһи студеннарбытыгар уонна сотрудниктарбытыгар площадка курдук биэрэбит. Ол аата буоланна этэргэ диэри онно сыһыаннаах дьону бэйэм тула түмэммин, мин идеябын олоххо киллэриэхпин сөп диэн курдук. Сөп, аха. Мин ити идеялаах дьоҥҥо сүбэлиэм этэ. Идеялаах буоллаххытына, ону проект быһыытынан оҥороҥҥут, билигин республика даҕаны, биһиги университеппытыгар даҕаны, Россияҕа даҕаны элбэх конкурстар бараллар. Ол конкурстарга кыттан грант ылан үлэлиэххэ сөп буоллаҕа дии. Ол эмиэ биир атын хайысха курдук буоллаҕа дии. Холобура, ити хаччы суох диэн халара өйдөбүл баарбыт да. Үчүгэй баай идеялаахпын, барытын оҥоһуллан турар, ол гынан баран хаччы суохпун диэн курдук дии. Ити санааҕа ити граннарга кыттан киһи үбүлүөн, ханнык эрэ идеятын үбүлүөн сөп диэн курдук дии. Үчүгэй идея буолла үбүлүөхтэрэ. Туох диэн, баҕар биэриигэ улахан сыһыана суох буолуоҕунан баран Александр Ивановичтан эйигиттэн тус бэйэҕиттэн ыйыппыттар. Бэйэтэ туох идэлээҕий уонна ханнык университеты бүтэрбитэй диэн көрөөччүбүт интириэһиргээбит, онно хоруйдуохха. Оттон мин бэйэм Московский государственный университет үөрэммитим, механико-математический факультет. Бэйэм идэм математик. Ол кэнниттэн СУФУ-га үлэлии сылдьыбытым. Ол кэнниттэн өссө Москваҕа баран үлэлээбитим. Консалтинговай IT-компанияҕа. Онно ол консалтинговай компания буолан элбэх проектордаах элбэх араас бааннарга. Онно ол олус интэриэһинэй этэ холобура үлэлииргэ. Онно холобура биһи харыыр эмиэ оннук кыратык тиийбэт дии саныыбын сөп. Холобура мин опыта суох киһи кэлэбин. Базовай математическай үөрэхтээх. Онно холобура IT-компания үлэһит политиката диэн маннык холобура үчүгэй базалаах буоллаххына биһи барытын бэйэбит үөрэтиэхпит, барытын кэпсээн биэриэхпит, онно үчүгэй специалист оҥоруохпут диэн. Онно үчүгэйдик үлэлиир буоллаххына уже хайдан баран иһэҕин. Карьерная лестница. Биһиэхэ оннук кыратык тиийбэт хахайрыгар. Ол итиргин бу оттон икки эрэ компаниялаахпыт, онно эмиэ ограниченный выбор булла. Ди холобура киһи студент төбөтө санаатын, өйдүүрэ санаа араас-араас. Сорохтор дизайнердар, сорохтор маркетологтар, сорохтор технардар. Ну, дьигинэн оҕолорбун студеннарга элбэх оннук направление үөрэхтээхпит сайдар сир үлэлиир сир. Оннук хайынна хайынна ну ти Москва курдук сайыннааҕына бэрт буолуо этэ. Мин санаам оннук диэн. Өссө биир мүнүүтэттэн эрэ хаалы биири түмүктэни Сардаанаттан көрөөччүбүт ыйыппыт. Ити үчүгэй баайы оонньуу оҥорбут эбиттэр, ол гынан баран музей оҕоҕо билиһиннэрэр, дьоҥҥо билиһиннэрэр туох аныгы технологиялар баар буолуохтарын сөбүй диэн хүбэ көрдөөн. Ити хакатоҥҥа менник курдук баар этэ. Этиэххин болора. Туохха булана оскуола хакатоҥҥа булана оскуола оҕолор оны студеннар буолан үлэлээбиттэрэ. Оттон конкурс кыттыбыттара да. Ону биир проект бар именно оскуола оҕолоро бэйэлэрэ виртуальный музей диэн сахалыы сахалыы там туохтаах именно балаҕан да то есть туох атын киһиэхэ билсиннэрэр диэн 3D именно тур оҥорбуттара. Инник туохтар проекттар раз эһиэ туохар Отту холобура ити музей үлэһитэ да буоллун, баҕар библиотека да буоллун, эһиэхэ тиийэн сүбэ ылыан сөп да? Биһэ кэлин сүбэ сүбэ хайын хайыахтарын сөптөр. Да баҕар идэлээх туох идеялаах оннубут бэйэтин хайысхатынан да туох оптимизациятынан бар буллаана кэлин аха биһи туохтар араас мероприятиялары ыытабыт онно хурунуохпун сөп. Хурутарахпын сөп. Оттон бүгүн ити хайысхаҕа биллэн турар мин балачча диэххэ эһиги хэмэй дьон буолан биэрдигит диэххэ үлэ дьоно буоллаххыт уонна биллэн турар техническэй хабааннаах идэҕэ баар үлэлиир буолаҥҥыт буолуо дьаһаллыах курдук буоллубут ол гынан баран дьэ биэрэбит түмүктүнэр кэмэ тиийэн кэллэ тоҥ хайыахпытый диэн ол гынан баран бу хайысха биллэн турар сайдыаҕа этэргэ диэри эһиги бааргыт тухары маннык үлэлиир үөрэтэр эйгэ баарын тухары ол гынан баран дьэ онон нэһилиэнньэ бу технологиялар IT технология диэн биһиги олохпут быттыспат сорҕото буоларын өйдүөх тустааххыт олох үөһүгэр буоларга дьулуһуҥ көрсүөххэ диэри.